An der Gemeng Keel-Téiteng konnt dëst Joer erëm eng lokal Kënschtler-Ausstellung organiséiert ginn. Den Uelzechtkanal huet sech op de Wee gemaach an huet sech e puer Kënschtler virun d'Kamera geruff. Ech sinn d'Doris Weiler an ech sinn hei vun Téiteng an ech filzen an dat si Saachen, dat maachen ech aus Woll, aus Schofswoll an ech sinn einfach do drobber komm. Ech hu selwer Schof an dat huet mech dach ëmmer, et huet mer nach ëmmer Spaass gemaat mat Woll ze schaffen a filze maan ech 20 Joer an mir hunn elo zënter 28 Joer ginn et elo, datt ech selwer Schof hunn an datt ech déi Woll och verschaffen. Majo, mäin Numm ass Reitz André, ech si vu Rëmeleng. Ech stellen mäi Schmuck aus, wou ech mat verschidde Materialie maachen. Dat heescht engersäits mat Edelsteng an anersäits hunn ech och, wou ech mat Knäpp zum Beispill a mat Aluminiumdrot Pendentive maachen. Dat war och eigentlech meng éischt Idee, wou ech ugefaangen hunn. Majo, et ass dat, ech hat déi Zäit, wou ech ugefaangen hunn, war ganz vill Mound mat deem Aluminiumdrot, wou Réng gemaach gi sinn an esou. An du wollt, hunn ech dat dann och ugefaangen. An dunn hat ech mer enker esou e Pendentif kaf mat de Knäpp. An dunn hunn ech dat eng cool Idee fonnt an dunn hunn ech mir se selwer, hunn ech mir einfach selwer Material kaf a mir selwer gemaach. An du vun de Frënn an esou bemol, oh wéi cool, ech wëll och esou een. An hunn ech mol einfach ugefaangen dat ze man an jo. Mäin Numm ass Leyers Claudine, ech stellen hei e puer vu menge Blummebiller aus. Ech maachen och Dekosartikelen, Këschten wou ech selwer bemolen oder Plateauen. Also ech sinn de Paolo Tralcio an ech maachen Design a Biller an ech verkafen hei meng Kleeder an och ech weisen einfach meng Biller. An ech sinn och op enger Deuxième E, dat heescht ech weise Projeten an och privat Biller déi ech maachen, jo.